Good morning aro juju bekkunore. Te tumi se paror. Te ecche olode ami mo baganan daru mara ecche. Te tumi se paror ei goda jar oi jiyegoi. Continuously duri raide pore, no ole hi honde holaun pon pon guri no ejon. Ei se paror. Mo hola bagananot hinanghoide daru mara ecche di ai. Ei baganan olode ek maje ek pola, ek maje ek pola daru mara poregi. Hakke okto oye. Te ikko do jara lei jiyegoi. Ikko ole ekka time lagibo parapang. Ei tumi se paror, holaun emon goron thok no dile noi, bajo lagon ekkur ekkur. Te nitto aro gorani duri raide pore, te holaun pon pon guri nilon di ai, hono medicine de no pore. Bohut je mehenat age. Aro hi honde hola turun bangi de pore. Ei ibe do nilli ekko aro. Engiri holaun ei ai. Ek, dui, tin, ser pabo tole bangi dile. Thik de ai, ei iyen pon pon guri ecchon holaun. Continue duri raide pore. Finally, daru mara thum olo. Daru mara porelong. Almost hinanghoide 12:45 sikken ologoi porade porade. Jone 10 tinggi dore macche. Te ikkunu olode mui gorot jangor lodi ai. Thik se bol pollo satte paro mone no hor. Te tomare aro mui ekkena ama iye rosma sumi hodabo diyang. Hem sumi o hon. Oh, sorry, hem sumi na, biledi sumi o hon. Ei so. Ibe ekdom ui thum song age. Te har har hinanghoide biledi sumi lage. More je contact guri pariba. Ei. Ikkunu phul pudong pudong oyon di diya, ei tomare diyang mui. Ei. Phul pudodon di. Ei. Ei. Te indi olode hem sumi. Hem sumi hodabo mo favorite sumi. Ibe olode. Ei sumi hodabo di tractor baj lakkun gil dedegi. Ei lamba. Engelle hebar okto obak. Almost je hebar okto oyon di sumi unei. Ei, ebo huji agon ene, dotton di ai. Uff, ei okto oyon di de hebar. Sot obakke ekke. Mui mone gorong ebo haro jonor okto no onebul, enne sumi. Mor olode favorite sumi moddhe hem sumi. Puro bodro oye. Gulu gulu dotton de oye. Te sumi hodaun henjan lakke ekka comment guri janiyo. Dol pela na no pela. Te ikkunu gorot jemmodi ai. Te thik age, suge thakko, gom thakko. Te tomar loi aro dega obo, aro ekko nuo video loi. Bye bye obo.